Jadi pada kesempatan kali ini ketemu lagi dengan saya Wahyuling. Jadi saya ingin berbagi gambar mesin cuci atau dinamo mesin cuci satu tabung. Jadi ini adalah dinamo untuk mesin cuci satu tabung. Jadi ini kerennya tebal, jadi dinamonya cukup besar karena ini untuk mesin cuci yang otomatis yang satu tabung. Jadi saya akan buka dulu, isinya seperti ini. Jadi dia memakai bearing, beda dengan mesin cuci yang dua tabung, dia tidak menggunakan bearing, cuma menggunakan busing. Kali ini dia menggunakan bearing atau lahar. Bisa dilihat di sini, ini adalah asnya atau angker tengahnya. Kemudian ini adalah gulungannya. Jadi ini adalah gulungan. Jadi saya ingin menggambar, berbagi gambar bentangannya, gambar lilitan dari gulungan dinamo pengering atau gulungan dinamo pencuci sekaligus pengering. Jadi kalau untuk mesin cuci satu tabung cuma memakai satu dinamo, cuma ini. Jadi tebal keren, jadi ini adalah keren atau besinya. Kerennya itu adalah 3,2 cm, tebalnya 3,2 cm. Oke. Jadi ini sebelum kita menggulung dinamo, jadi kita akan mengambil datanya. Jadi mengambil datanya itu dimasukkan, karena kalau kita menggulung kita ikuti kembali aslinya. Jadi kita ikuti seperti semula, mulai dari sistemnya, caranya, jumlah lilitannya, diameter kawatnya, dan tinggi dari gulungannya harus kita ikuti agar tidak kandas pada penutupnya. Namun kali ini bukan cara menggulungnya yang saya ingin berbagi, jadi cara menggulungnya nanti. Jadi ini adalah gambarnya saja yang akan saya bagi. Oke, jadi pada dinamo ada yang namanya 4 kutub. Jadi untuk dinamo pengering ini atau dinamo mesin cuci satu tabung ini mempunyai 4 kutub. Jadi bisa kita lihat di sini. Ada kutub pertama, kedua, ketiga, dan keempat. Jadi jika 4 kutub, RPM-nya itu adalah 1500. Jadi semua dinamo yang mempunyai 4 kutub itu, ya, jadi semua dinamo yang memiliki 4 kutub itu RPM-nya adalah 1500 atau putarannya adalah putaran lambat, jadi 1500. Baik, jadi ini adalah kalau kita menggulung dinamo, ada yang namanya kumparan utama dan ada yang namanya kumparan bantu. Jadi ada namanya kumparan utama dan kumparan bantu. Baik, saya akan langsung menggulungnya saja. Jadi kita akan menggulung pertama adalah gulungan kumparan utamanya. Jadi kumparan utamanya itu adalah 02 isi 2. Jadi seperti pada video-video saya sebelumnya yang saya katakan bahwa 02. Jadi jika 02 itu isi 2, jadi isinya itu adalah kawatnya. Jadi 02 itu kita akan melangkahi angka 3 dan 4. Jadi kita mulai menggulung dari sini, angka 2 berpasangan dengan nomor 5. Namun kepalanya itu di sebelah kiri atau di sebelah kiri di nomor 2. Kepalanya adalah awal dari gulungan, kita tarik seperti ini. Kita ambil dulu titik tengah. Oke, di sini. Jadi kita menggulung ke kanan untuk N-nya yang pertama itu. Ini adalah kutub pertama, kutub N. Kita akan menggulung ke kanan seperti ini. Baik, kita mulai. Oke, ini isinya, isi yang pertama. Kemudian kita akan gulung lagi isi yang kedua. Jadi ini namanya 02 isi 2 untuk satu kutubnya. Jadi
sudah selesai kutub pertamanya, kutub N-nya. Jadi kalau ini adalah kepala atau awal gulungannya, maka akhirannya ada di sini atau ekornya di sini. Ini yang kita nanti seri kayak menjadi N. Ini kan adalah kutub N-nya. Nanti di sini adalah S, N, S, N, S. Jadi kita akan menggulung 4 kutub. Jadi saya akan menggambar juga 4 kutub. Oke, baik, saya akan langsung menggambar saja 4 kutub. Dan cuma perlu memperhatikan nanti bagaimana cara menyambungnya. Jadi jika kita menggulung itu, kita tidak putus-putus seperti ini. Jadi kabelnya itu terus secara kontinu. Kita tidak putus satu kutub, tapi nanti selesai satu gulungan SP baru kita putus. Jadi hanya akan ada 2 ujungnya, yaitu kepala dengan ekornya nantinya di sini. Oke, saya akan lanjut saja. Jadi tetap sama 02. Ini 8 berpasangan dengan nomor 11. Sudah selesai 4 kutub. Jadi ini adalah kutub S, ini adalah N, dan ini adalah S. Seperti yang saya katakan tadi, kalau kutub N itu kepalanya di kiri dan ekornya di kanan, dan jika kita menggulung, kita tidak memutus-mutus kabelnya, kita tetap sambung menyambung. Jadi seperti ini. Jadi kalau misalkan gulungan S itu kepalanya itu di sebelah kanan, jadi di sebelah sini. Bisa lihat di sini semuanya. Jadi kita akan menyambung seperti ini. Jadi dia akan dia menggulung ke kanan, terus dia akan dia keluar di kanan, terus masuk lagi di kanan. Jadi arah putarannya itu arah putaran ke kiri seperti ini. Jadi ini arah panah ke atas, ini arah panah turun. Ini akan kita sambung. Jadi pada saat kita menggulung ini tidak diputus ya. Jadi tetap bersambung. Jadi kita gulung ke kanan, terus gulungannya lagi arah ke kiri, kemudian keluar di sini di ekornya, kemudian masuk lagi di nomor 14. Jadi ini adalah N lagi. Jadi kepalanya di sebelah kiri lagi, atau permulaannya di sebelah kiri. Kemudian keluar lagi di sini ada N, jadi dia terbuka ke kanan. Kemudian dia masuk di sini lagi di gulungan S, di kepalanya sebelah kanan, dan keluar di sebelah kiri seperti ini. Jadi seperti yang saya katakan tadi, jika kita menggulung cuma akan ada 2 ujungnya untuk gulungan utamanya SP-nya. Jadi ini adalah kepala dan ini adalah ekornya. Jadi gulungan untuk gulungan utamanya seperti ini, jadi 4 kutub. Kemudian kawat yang digunakan adalah 0,45. Jadi kawatnya adalah kawat 0,45 dengan jumlah, jadi jumlahnya itu beda. Jadi jumlah lilitan untuk yang di dalamnya ini adalah 95 lingkar. Jadi 95 lingkar, 95 lingkar. Kemudian yang di luar ini jumlah lilitannya itu adalah 144 lingkar. Jadi menggunakan kawat 0,45 mm. Oke, jadi kumparan utamanya sudah selesai. Kita akan melanjut dengan
dinamo mesin cuci satu tabung. Jadi ukuran kabel dan jumlah lingkarannya itu sama dan sistemnya juga sama. Jadi karena putarannya itu kiri kanan, jadi jumlah dan sistemnya sama. Jadi ini sama, bisa menjadi gulungan start dan bisa juga menjadi gulungan utama. Ketika dia berputar ke kanan, maka dia akan menjadi kumparan utama, dan ketika dia berputar ke kiri, maka dia menjadi kumparan bantu. Jadi untuk dinamo mesin cuci tabung ini sistemnya mencuci dan mengeringkan, jadi cuma satu dinamo. Jadi dia berfungsi sebagai, jadi dinamonya berfungsi sebagai mencuci, dia juga yang membilas, dan dia juga yang mengeringkan. Jadi jumlah dan lilitan kautnya itu sama, diameternya juga sama. Oke, saya lanjut saja. Jadi sama. Kesalahan saya tadi, ini salah, jadi bukan sambung ke sini. Jadi ini adalah turun, dia sambung, ini sambungannya di sini. Oke. Ini kita kasih kode, bukan, kita kasih kode W, dan di sini adalah kode W. Jadi ini adalah sambungannya ke sini. Lihat, ini adalah sambungan W ke W. Jadi ini sambung. Jadi ini adalah gulungan S-nya. Jadi sama 4 kutub. Jadi gulungan utamanya itu N S N S. Ini juga sama N S N S. Jadi karena ini tidak ada sambungannya, jadi sambungannya seperti ini. Jadi ini dia sambungannya. Jadi berpasangannya sama saja, jadi terpotong. Jadi jika kita gabungkan, maka ini yang akan kita sambung. Kemudian untuk kepalanya, ini kepala sama kepala, dan ini adalah ekornya. Jadi di sini tadi ada kesalahan, saya menyambung ke NN. Oke, jadi ini tanda silang ini adalah salah. Jadi seperti ini. Jadi pada kumparan untuk dinamo mesin cuci satu tabung cuma ada 4 kabel yang keluar. Kita bisa lihat ini kepala pertama untuk merah dan kepala kedua untuk hitam, kemudian ekor untuk merah, dan ini ekor untuk hitam. Jadi ada 4, 1 2 3 4. Oke, saya akan beri tanda. Ini 1 2 3 dan 4 peks. Jadi kalau tadi jumlah lilitan untuk yang pertamanya ini 02, isi satunya ini adalah 95 lingkar. Kenapa di sini cuma 95 lingkar? Karena di bagian pertemuannya ini juga jumlah lilitannya itu adalah 95 lingkar. Jadi sini juga adalah 95 lingkar. Jadi bertemu antara 95 lingkar dengan 95 lingkar dalam satu lubang. Kemudian yang kedua di sini jumlahnya sama dengan yang gulungan keduanya, itu adalah 144. Jadi di sini juga jumlahnya adalah 144 lingkar,
dengan menggunakan kawat 0,45 mm. Jadi ini cuma baru sambungan, baru gulungannya, belum sambungannya ke kapasitor. Oke, baik, saya akan jelaskan sedikit tadi perbentukan NS dari kumparang keduanya. Jadi ini kumparang keduanya ini berbentuk NS. Oke, baik, jadi di sini saya lihat ada kesalahan. Jadi saya akan membenahi dulu kesalahannya. Jadi kesalahannya adalah di sini. Kita bisa lihat di sini. Jadi dia bertemu ini. Jadi dia tidak satu lubang di sini. Ini adalah kesalahan saya. Saya akan benahi dulu. Jadi ini terus. Oke. Jadi dia di angka 2 di sini. Oke. Jadi ini salah. Jadi tidak ada pertemuan di sini ya. Di ujung-ujung itu tidak ada gulungan yang saling bertindihan. Jadi di sini saja. Kemudian ini untuk keluarannya salah juga, bukan di sini tetapi di sini dia. Oke, ini. Oke, sorry, jadi gambar saya banyak yang salah. Mungkin saya kurang konsentrasi. Tapi saya benahi. Jadi yang ada tanda silangnya itu adalah salah, seperti yang juga salah. Oke, jadi saya lanjut. Jadi ini tadi kepala dan kepalanya itu kita mulai menggulung ke kanan. Kemudian ini keluar, terus masuk lagi di gulungan S. Jadi dia mulai dari sebelah kanan, dia akan arah ke kiri, arah panahnya ke kiri seperti ini. Jadi kalau tadi gulungan ke kanan, arah panahnya ke kanan, jadi kita menggulung ke kanan dulu. Kemudian S-nya itu kita menggulung ke kiri, kemudian keluarannya di sini, arah panah naik, terus ke kanan lagi, ke kanan. Setelah ke kanan dia turun, terus masuk ke sambungan W. Jadi ini adalah sambungan W nya yang naik ke sini. Terus dia gulung ke kiri lagi karena ini adalah gulungan ini adalah gulungan S nya. Jadi dia ke kiri lagi dan ini adalah sambungannya. Kemudian keluar di ekor. Ini pun salah juga. Jadi keluarannya di sini. Ini gambar saya terlalu banyak yang salah ya. Tapi saya rasa ini cukup mudah dimengerti. Jadi ini ekornya. Jadi ini salah. Jadi di ujung ya yang keluar, bukan di sini. Oke, jadi mungkin gambar saya kelihatan kacau. Tapi jika Anda mengikuti ketika saya menggambar dari awal gulungannya ini, itu sangat mudah dipahami. Dan jika Anda tidak memahami gambar ini, Anda bisa melihat gambar saya yang lain, karena beda-beda tipis dengan gambar yang lain. Intinya adalah kumparannya itu adalah NS seperti ini. Saya kasih sedikit gambaran di bawah sini. Misalkan ini adalah N, ini adalah S, kemudian N lagi, kemudian S lagi. Jadi kita mulai dari sebelah kiri seperti ini, kemudian dia keluar di sebelah kanan, masuk lagi di sebelah kanan, keluar di sebelah kiri untuk gulungan S. Jadi ini adalah N, S, N. Jadi seperti ini terus masuk di sebelah kiri, keluar di kanan, terus masuk lagi di kanan, keluar lagi di sebelah kiri. Ini adalah ekornya dan ini adalah kepalanya. Jadi seperti ini gulungannya. Jadi ini bisa Anda lihat di sini. Jadi ini adalah pembentukan kutub NS pada dinamo. Jadi pada dinamo itu harus ada kutub N dan kutub S agar terjadi induksi. Jadi seperti gambar saya ini juga adalah kutub NS-nya. Baik, saya akan lanjut dengan mempasangkannya kapasitor. Jadi kapasitor yang digunakan itu adalah kapasitor 12 mikrofarad. Jadi kita langsung saja. Jadi ini adalah simbol kapasitor. Jadi kapasitornya adalah 12 mikrofarad. Oke. Jadi untuk listrik masukannya, ini kepala kumparan utama dan kepala kumparan utama kedua. Jadi seperti yang saya jelaskan tadi, kalau dinamo pencuci sarut tabung itu dia yang mencuci dan dia pula yang mengeringkan. Jadi cuma menggunakan satu dinamo dengan sistem ganda. Jadi kawatnya itu sama. Jadi ketika dia berputar ke kanan, maka
yang gulungan warna merah ini berfungsi sebagai kumparan utama dan warna hitam berfungsi sebagai gulungan star. Kemudian ketika dia berputar ke kiri, maka yang warna hitam ini berfungsi sebagai kumparan utama dan warna merah berfungsi sebagai kumparan star. Jadi kita langsung gabung saja antara K1 dengan K2 ini. Kita gabung ini, maka ini adalah keluar listrik 220 nya, yang input 220 nya di sini 220 volt. Kemudian kita tarik lagi ekor masuk ke kapasitor. Ini masuk ke kapasitor di sini. Kemudian untuk ekor kumparan yang warna hitam kita masuk ke kapasitor juga. Jadi seperti ini. Kemudian ini adalah kabel ke sini. Ini ada kabel 2. Jadi biasa warnanya ini adalah warna hitam. Warna hitam ini adalah ini biasa warna hitam, dan ini adalah warna biru, dan biasa ini adalah warna abu-abu. Jadi untuk memilih putaran kanannya ini warna biru, kita pasangkan ke sini. Jadi ada semacam saklar pada mesin cuci. Jadi sistemnya dia seperti ini. Ini kita lihat saklar, kita sambung ke kabelnya. Jadi saklar ini akan memilih ketika dia terhubung ke biru, maka dia berputar ke kanan seperti ini, dan kemudian saklar ini berpindah ke warna abu-abu, maka dia akan berputar ke kiri. Jadi sistemnya seperti itu. Ketika saklarnya mengarah ke warna biru, maka putarnya akan ke kanan. Kemudian lepas dari warna biru, dia akan memilih warna abu-abu, maka putarannya ke kiri. Jadi ini tetap input 220 volt. Jadi seperti itu sistem mesin cuci. Jadi dia sistem tukar. Jadi kayak saklar tukar ya. Oke, jadi saya harap Anda bisa memahami sistemnya, gambar saya ini, meskipun terbilang kacau. Jadi saya juga baru belajar, tapi saya berani berbagi, dan ini sudah saya coba karena saya juga sudah menggulung berbagai dinamo. Jadi ini tidak diragukan lagi, meskipun gambar saya banyak yang salah-salah, tapi sudah saya coba cara ini. Saya mulai dari membongkar dan menggulung ulang, dan alhamdulillah sudah berhasil. Jadi saya hanya ingin berbagi, semoga ini bermanfaat. Jadi ambil saja sisi positifnya, dan saya harap Anda bisa membuang sisi negatifnya. Jadi jika Anda berkomentar, saya harap silakan Anda bebas berkomentar. Jadi saya hanya ingin berbagi. Jadi semoga ini bermanfaat. Jadi sekian dulu dari saya, dan saya tegaskan karena mungkin terlalu banyak kata-kata jadi, saya minta maaf. Oke. Jadi saya ulang kata jadi lagi. Mending saya akhiri saja. Jangan lupa like and subscribe.